No sé por qué preguntamos. Pero aquí vamos a romper esto. Roto. Ay, me quemé. Ay, pero qué. ¿Por qué está flotando? ¿Por qué yo puse esto? ¿Y por qué se quema? ¿Por qué la fuego está flotando? Mira este secreto que yo hice. Secreto. Y sigue prohibido esto. Uy, ya se está empezando a destruir. Quemándose. Mira, acá hay lana. El hormigón se quema. A ver. Ay, quemé el conejo. Hola, conejito. Estás quemado. Conejo cocinado ya. Pero a ver. No, esto es indestructible. Ay, parece que ya se murió. A ver, otro golpazo y... Ay, quemé. Estoy fuertísima. Y... A ver. No, esto no tanto. Y otro, y otro, y otro, y otro, y otro. Y otro. Uy, hola amigos de YouTube. ¿Qué estamos haciendo esto? Mira. Vamos a quemar una cadena flotante. Mira lo que los quito. Es que jamás vi una cadena flotante. Nunca lo vi. ¿Podemos quemar la cadena? No. Mira, sí, está sobreviviendo. No, lo vamos a quemar todo. Esto ya lo quemamos. Ya, uy. Quemamos otro. Ay, no. Lo derrotamos. Ay, esto sí. Ya, no, nunca se acaba. Es que puse fuerzas aquí y no funcionó este. Mira. Me estoy congelando. Voy a derretir. Voy a derretir esto. Lo derretí. Ay, y no se rompe. Ay. Ya, pero ya. A ver, tengo otro que es más fuerte. Y sí, otros se fueron hasta volando por él. Se empujaron. Ya. Empujaron estos y se murieron. No sé. Otro creeperazo y el creeper los mató los creepers. Mira, ya mató un creeper. ¿Lo soltó la cabeza? No lo soltó. Para mí lo que más difícil de encontrar es la cabeza del jugador y la de Brock. Ya, yo no quiero esta cabeza. No sé por qué soy uno. Ya. Me cambié a otro porque de los juguetes no sé. Quiero hacerlo más fuerte. No, aquí me dolerá tanto la mano. Pues imagínate si la vida real. Aquí esto con el oro. Ay, también con el gallo este. Ay, porque bueno, se me olvidó hacer esto. Si lo sé, esto el que lo construyó ya. Pero es que no, aquí no queda nada. Puse secretos ahí. Pero yo no sabía que la lana se equivocaba. Bueno, sí sabía. Y ahora en 3, 2, 1, este. Ay. Ay. ¿Qué me me estoy quemando. Me muero de calor. Ay, me muero de calor. No sé por qué. Ya quiero que mejoren. Ya voy a construirlo. Lo voy a mejorar.
es lo más difícil, más fuerte. Eso no es nada. Pues estoy pensando hacer muchos. Pero lo estoy viendo. ¡Ay! Esto no se puede quemar. Ay. Voy a construir a menos, pero no sé cuánto lleva. No sé cuánto lleva. Bueno, quiero que se queme más. Quémate. Ay, pues. ¿Pero qué pasó? Pero ¿cómo? Pensaba que se quemaba más lento la lana. Mira, solo desaparece ahí. Uy, yo quería luz. Quería luz. Uy, sea. Y voy a hacer más. Ay, me muero de calor. Sí. Quiero más calor, que me muero tanto de calor. Quiero más calor y más calor. Quiero que me dé tanto calor. Tantísimo calor. Ay. ¡Echa calorazo! ¡Echa! ¡Quema! ¡Ay, me morí de calor! Hasta que tengo calor aquí en la vida real. Ya, pero quiero volar. Voy a usar las helitas, que yo ni sé usar las helitas. Elitras, creo que estaban aquí, sí. Elitra. Y tótem, no sé. Espera, ¿cómo usaba? No sé cómo se usaba. Mejor voy a hacer algo en ajustes. Voy a poner siempre nada, no sé. Video. No sé. Aquí siempre decía 10 jugados. No sé cuánto jugué Minecraft. Ay. No sé cuánto jugué Minecraft. No sé. Ya quiero usar las celitas. ¿Cómo se usan? Ya quiero usar las celitas. Ya. Celitas. ¿Cómo se usan? Ya huele un poco. A ver. ¡Upi! No me choqué. ¡Ay! Ya me voy a construir. Tengo 64, no sé por qué. Sí, ya se construyó. Mira la lava que hice. A ver. Y me morí. Uy, casi me muero. Mira, ya aprendí a volar. Uy, sí. Uy. Sí, me acuerdo de estos zombies. No. ¡Ay! No usé el tótem. Ay. Truco de X-Ray. Me pasó. Un X-Ray, ¿qué pasó? Se bugueó. Ya. Fue difícil. Espera, ¿dónde estoy? Entonces no sé dónde estoy. Voy a recolectar palos, no sé por qué. Nada, broma. Otras cosas que hicimos en este mundo. Oye, ¿dónde está? ¿Se perdió? La construcción. ¡Ay! Bueno, chao. Nada. Solo en creativo y ahí. Nada, broma. Más. Voy a seguir. No sé por qué escucho eso. ¡Ay! 6 días jugados. Jugué 6 días en Minecraft. Yo no jugué 6 días en Minecraft. Jugué meses en Minecraft, te dije. Aquí estaba. Mis tótems, quiero tener mis cosas. Mis tótems, aquí es que explotamos.
Aquí tengo cosas. Mis cosas. Quiero poner mis elitras. Y una fogata. No sé por qué. Ahí voy a seguir. Ay, ay. Ay, casi borro el video. Casi borro el video. Uf, menos mal. Ay. No sé. Que era un pacífico. Bueno, lo voy a hacer en café. Ya. Modo pacífico. Te regenero más, la verdad. ¡Ay, no! No, así debería usar el tótem. Casi yo ni lo uso. Sí, así construyo gracioso. Me voy a llevar el tótem. Si voy tan alto. ¡Ay, construye! Y se acaba el video cuando yo haga el tótem. Ya, en 3, 2, 1 y... ¡Ah! ¡El tótem! ¡Chao! Nah, solo me muero y ahí, chao. Ya. La fogata no me hace daño. Yo estaba que sí la fogata me hacía daño. Y no veo nada. Ya sí. Me muero así. No. Ah, resistencia al fuego. Mira, necesita pasar eso. 3, 2, 1, y